كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар ду, аборигенаш хӀун хир ду белла дӀабевллачул тӀаьхьа? Жоьжахати чу гӀур вуш, ялсамани чу гӀур вуш? Аборигенаш, кхо буьйцуш берш, дин дӀакхачаза болла, цивилизаци дӀакхачаза болла акха нах бу-кх уьш, хьан хетарехь. Акха нах бу-кх уьш, дин дӀакхачаза болла. Аборигенна дин ма дац иза, абориген, цунна, масалан, цивилизаци дӀакхаьчча цунна, ца кхаьчча цунна. Ду цигахь цунах лаьцнарг. Амма цунна дин дӀакхаьчча, цивилизаци кхаьчча, ца кхаьчча, цунна дин дӀакхаьчча, цунна уже оправдание хир яц цунна. Вай дин хьакъ ду вай дуьйцуш дерг, ялсамани чу гӀур ву, жоьжахати чу гӀур ву. Аборигенна, тӀаккха, масалан, аборигенаш хила йиш йолуш бу, масалан, дин дӀакхаьчча, бусулба дин тӀеэца йиш йолуш бу, масалан, цхьа а цивилизаци цаьргахь яцахь, цхьа а хӀума дацахь, масалан, Африкехь цхьана дӀо къохьуш ю-кх цхьана лелаш болу нах, цига вогӀу а цхьа хьайнех кху даӀват дина царна, уьш дин чу богӀу, уьш дин чохь хила йиш йолуш бу, уьш, амма цивилизаци ца хила мега цаьргахь. ТӀаккха иза взаимосвязан дац и хӀума. ТӀаккха муха дийцича, вай буьйцуш берш дин дӀакхачаза болу нах бу. ХӀинца кху хьан дуьйцуш долу хаттаргахь, кхунна лууш берш дин дӀакхачаза болу нах бу. Масалан, я элча ца веана царна, элча ца веана царна, или не дожили они до пророка, или веанехь а хаа ца делла-кх царна, иза веана дукха генахь болуш, гӀу цунах къохьуш юкъахь болуш, Африкехь цунах кхечунах болуш, хаа ца делла-кх царна иза, масалан. ТӀаккха иштта хьал хӀун хир ду аьлча, Ӏеламнаха цу тӀехь, хьадис ду деана Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, къематдийнахь виъ саган экзамен хир ю аьлла, имам Ахьмада шен Муснад чохь далийна долу хьадис ду иза, виъ саган къематдийнахь экзамен хир ю аьлла. Иза хьаьрваьлларг ву, хьаьрваьлларг ву, то есть элча ван веана, но хьаьрваьлла хилла иза, хьекъал ца хилла-кх цуьнга ладогӀа. ТӀаккха шолгӀа верг, и оцу вай аьлларг ву, дин дӀа ца кхаьчнарг ву, я элча валай дӀаваьлла иза, элча вообще веана а вац цунна, то есть дин дӀа ца кхаьчнарг ву яра. Цул кхоалгӀа верг къанвелла саг ву, хьекъал доцуш къанвелла саг. То есть хьан дуьйцуш дерг хӀун ду ца кхеташ, уже дукха чӀогӀа къанвелла, элча веанчу хенахь уже хьан кхета йиш йоцуш, къанвелла саг ву. ТӀаккха и нах Делан Элчано къематдийнахь АллахӀ Дала хьа а баьхкина, цара эр ду: «Я АллахӀ, ахь элча ворсинчу хенахь со Ӏовдал ма вара, ахь элча ворсинчу хенахь со генахь ма вара, ахь элча ворсинчу хенахь со къанвелла ма вара», аьлла, цара уьш бистхила буьйлабелча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, АллахӀ Дала цаьрга жоп лур ду аьлла. АллахӀ Дала цаьрга жоп лур ду: «Аш ша де алахьа, аш ша де аьлларг дахьа, декъала хир ду шу», аьлла. ТӀаккха АллахӀ Дала жоьжахати хьаийлина, чу гӀо а жоьжахати чу эр ду боху цаьрга. ТӀаккха цу хенахь АллахӀана муьтӀахь хилларг декъала хир ву, АллахӀана Ӏасаваьлларг жоьжахати чу гӀур ву. АллахӀ Дала экзамен йина ю цара къематдийнахь. ТӀаккха АллахӀ Дала цхьанна адаманна зулам дийр долуш вац, и зулам дан йиш йолуш вац. И цундела АллахӀа шен Ӏадланца, шен бакъонца царна юкъахьа бекхам бийр бу. ТӀаккха и царна юкъе вогӀуш ву яра. Къематдийнахьа царна, масалан, царна дин дӀа ца кхаьчча, бакъволла а царна дин ду аьлла, я элча веана аьлла хаза а ца хезаш, дӀакхелхина-кх уьш, белла дӀабевлла-кх уьш. Уьш сразу, уьш вайн дуьнен чохьа, вайна гергахь дуьнен чохь-м кафирш бу уьш. Амма къематдийнахьа царна оправдание хир ю яц иза АллахӀан карахь ду. И цундела царна оправдание елахь, АллахӀ Дала экзамен йийр ю царна. Экзамен йина, церан хьал билгалдаьлча, царна я ялсамани хир ю царна, я жоьжахати хир ю царна. И цундела церан хьал АллахӀе юхадоьрзуш ду. АллахӀ Дала царна экзамен йинчул тӀаьхьа, цара жоп лахь, уьш декъала хир бу, цара уьш Ӏасабовлахь къематдийнахьа, уьш жоьжахати чохь хир бу. والله تعالى أعلى وأعلم.